Гадхэпэм гадпасыл шуэльсэ федерацэм ие президентэм ие хэхэнгэхэр. А ухугар зарекочэнур я убзэхуагэхэш. Ды студиям ие пресс-купсэм гшэдгэблагаш, гарашэшэрджэсэм ие хэхаку комиссэм ие гудамэм юнэфэш жэнтэмэр Ленэм. Лена дэчэгэгуазэ сыд худэ пахэм гарэубэду хэхакухэм хэбарэ рагэшону. Пахэча гапштэмэ. Комиссия хам для жан шыж адзэн рэц ухам я бгадыху, я вуна касч анасу жира аху шыш ану хар счугаш адзэн удавра я гочуну. Мис ахар псориц уху касч анагасын хуэши, мис адажгай хар шыж адзэн р мазайм я бшкубль хараш. Адча так я абхэнч ихуну. Республика Ринш, район Хардикодж, Кажи Хардикоджи, а бы так нах запищало, такой тракочин чехун, а хоть у пасят его бы дать дыха хаудиеку. Здесь от хамы псел хахаку хар пасяча, здесь амидеш, а шатыну ля ухар сытнагу на яштану. Пасяча азда от жупа харшану. Пасяча азда от жупа хар ди анухаш, а хару иджипсту теду бдага худиехаш. Ди республикам чак апштама, абхода жупуш теду бдага диеш. Я парауа ди Смаджешра, област республиканска Смаджеш, Черкеска Детраш, а ди Смаджеш Альхам, я из Ирилляжахам, Тохтырхам, Мтичам Сестрахам, Мисахам Тыншу, я лежгаку чоры Тымшу, Хахфншхача, а воду Зупамитейш, унафакташ. Яд уанар архыз. Архыз тушпамат сухуди хвату хукуатла, дади республикам шыш Кот одежим шутляжиха, на ваших руках приджало, и чтобы тут ух котша, аж из арабсаху, абы хамся утхлить от хараху, кот я хатши, архазидеш, миси чтобы тут даш архазимидеш, это нишу я отфиншать. Хаха гозуба хамра, унака кухма бильна, хахача хамра я бжигару бзихуа, ар дау загапаша. Хаха пазуба хам, сшуй я бжигару бзихуа лошадж, Хорошее сердце, шитра, плюс А вот даже буди ахар, миса, кахатраша, шрия бхамяха брахайшма, шитра, тхуз разымахари, ахар псори хазырш, и джипсту. За так вот ячма, миса, кахатраха, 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 Капшту шитма, язир дит ухами лежгашко ялеж, я парау миси джипсту жадзануши гагухану шунаго гасчанагасу, цух бжигу ясир зихо ди зезетей хорезетей мухора, яз хэхнгашиш анумаху хар, зарага гочину хар, миса хар псори нахасу, гагухану хашари ухушхош. Яд уана рау яз хэхнгаш идзанаужча, Капштама я смажу, я деж альхупашка, я бы хамяч альхиплюя, зи нэбшиха готава, хэхэн гажубам нагуна гугу яхну. Уану гугу яхну хамядеш, яз цухар гагура, дэди цухар, комиссиям шаш цухар гагура, тыншу яде, яз гам нахсарава тыншум ходу, хахыфнуш сухуэр. Хахынығығым хатыну цухар дауы ғысақуа организаторхар яғажынығы горым хуа хазру шыд. Жопсыджағу шаануқар дихағу гузағу разды шышыр. Организаторхар хахынығым хуа хазырш. Сыт ужіп ама иджіпстуризағым. Иджіпстуғым шыш адызары бүгім зіхуадыға хазырну. Ау ғапштама илхас куари жири мухшыжаш адызағыш. Яз комиссия хари, цухари, псори иду гаджиха, стужи пама хабзе мизе хойш, зарит гагоч хамизе хойш, хахынга касухунча из хами хабзе ажушитши, ахар яд гаджан, са цухра яд гацухун, ахар шудуудзе. Миси чешаш адзау, псори ху хазир ху шитхаш. Ача гапштама, заплечаку хари, абхуда гапзу, я гаджаву диахаш, ху хазиру диахаш, сит гузлятан хуэр, сит нах заплену хар, сит цухра хабзам тету псори зарегу джиннер, ахар псори, ахам псоими ходжа хар, худога хазир хар, дади хагау кшечи псту, аходу дездаляжа хар. Ауа ди хахынгар зарқаралу я халаши, з маску гыч уй, гудхуага гонч ухунуш. Зарқахт хилими тейплер шэч гуту зымаға хаб, гамитин пабжа сэд худа тейпле я ушитин хуэм. Ад хилхар жозыға бэда марка харзанага сау дихагу гунгав архагаха.
زرخاخت خلخر خوابجو خما وقت أجاغحان خويش أب بصوري دخوساق داري دخوساق متجا إمفدري أخري بصوري خوساق وشتخش يجري قد أجاحاق مستو جبما دي خدخن خويخم يا دبخودي سخنومي جي تزخخم أخري جري حزرقم أتجا قابشتما يا سورتج أزرشتن خوير ودينوي زناك ورسبزج أجبما ميسابخودة تيتو شتش يزد خل زتيتر يزدخل ستيتر ميسا خوتو موغاش على جاتك وشد خاشي أبي يخوما أتجا سبيتالي ماركاش خوي أمخوتي تراغابزو ماركاخم يزيخم يا بشغة تيتيش خاش دن خاغاقو يراد خمي يزيخم يا بشغة تداش تدي خاغاقوم قد أجحانو خمي يزيخم يا بشغة تداشي ميسا خار جستو قد أجحاغي خاش يجي يز زرخاخ تخلخار قد أجحاما أخم يا غسو دي خزيخ كميسيا خمي أجحان خوي وشدش أعد تخلخر تكنيشيسك أمالجيق زرابجو دي خاغوكم دابشا ياغو فنو. فيديو جلبلي نغخر خخاقو زبا غس أسوتنو بارا. أعد تخلخر تكنيشيسكو قزرابش دي أش تلشراب لخوة جي زر ريسبوبليكو يدقوشاو ميسا بخوتو دغوفاخونوش. تشركيسكي داتنوخاش متجا خاغاكو خامي حبازمي أدغهاك لامينو أدغ خاغاكو خارقابشتما أبج إيتنوخاش أخم تخم خوابجو يافافو دولاجه ستوجي بما تخزي اي از محلاوه از ماشينا مستبزي بما كايب комплекс обработки избирательных бюллетеней из машинам за решту кайбжич я зим ехлах хати апас дигувам я зим кайбжиш цуха абакм са цухра махуишча хахнгар шекочча цухар я зашинчи мах теплечинчи мах ну ахуда гори охри мэтча мршитши электронар يجي غوشان وقم يجي تبلجن وقم عبش حاجة تفخم في ويا لاغري دي ريسبوبليكا ما هو دوب لشرب لتهدكوشا فيديو جاب لجن غاخر تدخن زدخاخ شبا ميت نوش ينو غاخر ميسي جبستو دقيقة مزر تريخم وي بلجو فخوش غبساوش تخش أبي يبلجير خد أبي يبلجير خد خنوخم يا دويرين لتسو جفوت أخراش أبي يبلجير خخن غاخر يزغا قوتخم در خودو شتخراش نو خطري يبلجو شتقم يبلجو فو شتقم أو ددو لاغ زري قوتخر ستوش بما دينا آتي يدغاتو شتش بصوري تنشو ياجلا يا مجرى ميساخر بصوري تلاغو شتش عري زن قورا بخودو شتنو مدري نقوخم زدخاخ شباخم فيديو ريجيستراتر جهوار تي تريخري يزم يتخجري دانو بلجف ار صدغوار ستمش حاجة شباما يزيخ خنغرش يقوج اميديش بصوري خاب زم تيتو بصوري زرشتن خويم خودو زمانم تيخو خاب زم تيخو يراغا قوج انش حاجة يتانا سسورة ميس مديش نو زيطوف قوار قوج ما ميس مديش تارازوف شغاقم جيو زرت تخاخر قد اتجو ابخام دي بلجفنش حاجش ستو شباما إتانا ساستخرم وبجياتين بجياتي جوا زريب خوزا غباش جنوقم تنشو دخد سكوت خاوة شوي أجا قبوش تاري وبلي جفري عاري كوات زاقدو غسبب إجي تخامي نخ تنشو نو يافاف ونخ تنشو خاوة شدخش يجي أمي دي لينا دي خخاكو خمس تخود بسالة جزاخو بغزند يا جزانو سزخوير راش خخنغا قس خونجا دا قتلكونو ما هو خر قتلكونو ما زخر إلا سبجغ خر دي قتاكو تي سبيخم سبيخر زر بسونور آخر بسوري دا يدم بخش حاجة آخر بسوري أبي يلتاش أبق خاججا ساس مقوما وو مقوما متجا ساس تخرا سيو ناغور مقوما ديو ناغور مقوما نغوش غور قونوشي ويباجا خيخنوش عراشي زيخو زفاجخم زيكو زاوخاوا دي قاقونغخر زفاقش غونخر بصوري قوة تنشو خخنغم خلاجحنو يا سابيتكخاري زداشامي دي قوابا غدخاوا غزرزاوا سابيتكخام ساستخرا زاوغات تقورخر ياتو ميسا بخودو تغبسن دخويخشي خوابجو دنووجخ دي خخنغر زدي قوتنو زباخامي فقي قوالا تحاوي غبسولينا سابق أسلام فزوخي جوزن شاغر أزاو زباسرة تحان قبيت نبشغ لابخم.